Happy birthday, Auntie Gaga. So ito, meron kami ginawang surprise video greeting. So ito na, we love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Gaga. Ang sabi ni Mama, happy birthday. Ang sabi ni Mama, happy birthday. Ang sabi ni Mama, happy birthday. Happy birthday to God. I wish. Hinatunta. Hey, Auntie Gaga, good evening. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Gaga. More birthday to come. Amping kanong naidra. Love you. So dear, ayan ang ating banding last 2019. So, bakasyon na next year, dear. We love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Gaga. Manghinaot minimo ga, pabuton pa kas daghang mga katuigan, daghang pag-birthday mo amot sa mong kinabuhi. O mapadayonon ka sa mga matirabangon, sa mga igsoon, mga pag-umangkon. O thank you kay sa tanan ga mga kuani mo support sa amo. O manghinaot mi nga magpadayonon ang imong career. Happy ka permi og ang imong kagwapa magpadayon kumaminti. Mintin ba ang kagwapa ka sexy. Happy birthday ga. I love you. Mua. Miss you na ga. Happy birthday. Gaga, happy birthday. Maginaw ko nga tagaan kag mo yung panglawas. Taas nga kinabuhi, daghang pang birthday nga maabot sa imong kinabuhi, ilabi na gayud ga tagaan kag may panglawas o daghang pang grasya nga moabot sa imong kinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo o pagkamanghinatagon nga dili hakog nga pagkaigsuon. Dahil salamat kay sa tanan gid ga. Happy birthday to you. Love you. Love you. God bless. Ikaw. Umalam ako. Happy birthday, Tita Gaga. Wishing you more birthdays to come and enjoy your life, have a good health, and live your life to the fullest. Happy birthday. Hi, Auntie Gaga. Happy birthday. I wish you more birthdays to come, more blessings. You are always amazing. I'm grateful that I have you and you got my back. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mommy Margie. Happy birthday, Mommy Margie. Thank you. We love you so much. Enjoy your day. Wait. Ayok nga. Yeah! Happy birthday, Mommy Margie! Okay. Hi dear Bisti, my dear Auntie Gaga, gwapa buyag. Karon imong adlaw na tawhan. So
kaingon siguro kag nakalimot ko, di ba? So dugay ko nawa ni message ni greatest na imo. So anyway, happy birthday, and thank you so much sa tanan nimong gihatag sa amoa, sa imong pagkabuutan, na sa imong hatanan, sexy, buutan, guwapa, di ba? All of the above na bitaw. Dear, salamat sa inyong Uncle Bob, sa inyong pagkabuutan sa amoa, panggihatagon sa atong tanan pamilya. Wish na ko per me nga in good health lang ka kamo ni Uncle Bob ni Hera. Tapos tagaan ka kanunay blessings ni Papa God, og everyday na in good health kanunay. So moro na pa na ko giampo, og puhon makauli na mo, di ba? Baka bakasyon na mo kay para puhon magbanding-banding ta. So I love you so much, at I hope na mahalipayon ka sa among gamay na surprise, na among simple na surprise sa imo ha. So love you, we love you so much, and pirmi ka mag-amping kanunay. So I love you, dear. So diao nagtutoy ang isa. Love you, tiyaga. God bless us. Birthday, Gaga. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gaga. Laot ang taga ang kag mayong panglawas. Pabuton pa sa daghang katuigan. Happy birthday.